אזוי פרייליך ראש השנה, פשש, אין טור ס'שטייט מסתפרין, מ'קומט נייע בגדים, פריש און פרייליך, אוודאי איז עוסק אין תשובה ראש השנה, ס'קומט נישט פון קיין האר פון קלות ראש, ס'קומט בכלל נישט פון יענע פלאץ, ס'קומט פון ווייל ווייל היינט הייבט מען אן די הצלחה, היינטיגע טאג גייט פארשריבן ווערן מיט גאלדענע אותיות אין די היסטאריע מיינע, אז דעמאלטס האט זיך אנגעהויבן מיין הצלחה. ער איז ממליך די רבונו של עולם, ס'איז אזוי זיס, ער איז ממליך די רבונו של עולם אויף זיך, וויפיל דו פארשטייסט אז יענע זאך מיינט אז דו גייסט זיך מתקדם זיין, דאס מיינט יענע זאך, ס'מיינט נישט אז ער גייט נישט קיינמאל נישט נכשל ווערן, ס'מיינט ער האט א קלארע הבנה וואס הייסט א איד, ער איז געווארן עפעס שטערקער, דאס מיינט אז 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 ס'הייבט זיך אן, און ס'איז טאקע אזוי, ס'איז א געטליכע הצלחה, עס הייסט אזוי אז פון פון הימל גיבט מען נישט, איך גיב איינס, דער אייבערשטער גיבט איינס, דער מענטש גיבט, און פון הימל, די הימל גייט קומען זאכן, ס'איז זיכער אז א מענטש האט געעפנט די קראן גייט רינען וואסער, אז כ'האב געטאן א בולעטאר וועט עפעס קומען פון אויבן, איך ווייס נישט אויף וועלכע צורה פונקטליך ס'גייט זיין, אבער איך בין פארזיכערט אין דעם 1000%, פארוואס ווען א מענטש באגיסט גראז צו צו א בוים צו כ'ווייס וואס, פארשטייט ער אז ס'גייט וואקסן פון דעם? דו שטייסט נישט מיט א האמער און דו מאכסט אז ס'זאל וואקסן, איז ווער האט דיר געזאגט? האסט געגאסן וואסער און וואס איז? די תשובה איז ווייל ער פארשטייט אז אזוי די טבע, די טבע גייט גיסן גיסט מען וואסער, מען ווארט און נאכדעם הייבט אן שפראצן, זאגט ער מיין תהילים גייט נישט גיין לריק, און אפילו אויב איך גיי ווארטן און איך גיי נישט זען אז עפעס איז געשען, אוודאי גייט עס נישט גיין לריק, אין תשובה און אין דברים רוחניים, ס'איז פארזיכערט, ס'איז פארזיכערט אויף 1000% אז דער אייבערשטער גייט מיר העלפן, און אפילו ס'איז אן א נסיון אינמיטן, און אפילו ס'איז נישט געשען היינטיגע טאג, איז וואס? איך האב נישט געמיינט אז ס'דארף זיין אזוי. לאמיר רעדן, א נאר ווייסט מען א האלבע ארבעט. לאמיר רעדן אביסעלע שפעטער אין די בעסטע בילד. לאמיר רעדן וואס הייסט הצלחה אדער נישט. ס'איז א געטליכע זאך פון אויבן וואס דער אייבערשטער גייט שיקן, און איך בין פארזיכערט 1000% אין דעם. פאר דעם איז ער משקיע. פאר דעם איז אים כדאי צו משקיע זיין. ער איז משקיע אין תשובה ווייל ער איז זיכער אז ער גייט מצליח זיין. יעצט, ווען א מענטש איז זוכה צו מאכן א החלטה געבויט אויף ריכטיגע הרגשים און ריכטיגע מחשבות, און ער ווארט און ער האט געזען אז ס'האט זיך אויסגעשפילט טאקע אזוי, אנדערש ווי ער האט געמיינט, אבער אז דו קוקסט אויף די גאנצע בילד האט ברוך השם שיין מצליח געווען. דער טאטע, צוריק גיין צו די משל, דער טאטע מיט די יונגעלע, ער שיקט אים אין חדר, ער זאגט, דער אייבערשטער זאל זאלסט מצליח זיין, און די יונגעלע פרעגט אים וואס הייסט הצלחה? זאגט דער טאטע מיט א קלארקייט, הצלחה מיינט נישט היינט אז דו קומסט אהיים א אנדערע יונגל, און ווען איך זאג דיר די אייבערשטער זאל העלפן זאלסט מצליח זיין מיינט אז בסייעתא דשמיא ווען מען גייט ענדיגן די יאר זאלסטו האבן אלעס וואס א כיתה ווער וואס יונגל דארטן קען מיטנעמען, אויב ס'איז לערנען נקודות עברי, די אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל נקלט ווערן אז ווען איך קום סוף די יאר איז א יונגל וואס האט מצליח געווען, ער האט קונה געווען וואס מען לערנט אין די כיתה, דאס הייסט הצלחה. אויב עס איז תחילת גמרא זאל די אייבערשטער העלפן ס'זאל זאלסט עס כאפן, ס'זאל ווערן א חלק פון דיר, זאלסט נישט ווערן פארהאקט, זאלסט זיין גרייט צו גיין צו די קומענדיגע כיתה, ווייל דו האסט מיטגענומען אלעס וואס מ'דארף מיטנעמען, כולל די די התבגרות וואס דארף פאסירן אין אזא יאר פון צען ביז 11, פון 11 ביז 12, דאס מיינט ביי מיר הצלחה. זאגט דער יונגל צו די טאטע, יא, אבער איך גיי זיך קיינמאל נישט קענען קריגן מיט מיין ברודערקע במשך דעם יאר. זאגט דער טאטע, הער זיך איין, ס'איז נישט קיין גוטע זאך מ'זאל זיך קריגן, מ'טאר נישט, אבער נישט דאס גייט זיין דער מודד. איך האב דיר געזאגט אז זאלסט שטייגן פון זיין א ניין יעריגע יונגל ביז א צען יעריגע יונגל, איך האב דיר נישט געזאגט זאלסט ווערן יעצט א מבוגר פון 45 יאר, נישט דאס האב איך דיר געזאגט. דאס איז פארוואס פארשטייט נישט א איד אז ווען ס'גייט ראש השנה לראש השנה, דער אייבערשטער האט דיר נישט געזאגט זאלסט זיין יעצט פערציג יאר מער ווי דו ביסט, דער אייבערשטער זאגט דער אייבערשטער זאל העלפן זאלסט מצליח זיין אז וואס מען קען זיך לערנען אין א יאר, א יאר איז כולל אין זיך מצבים וואס גייט דורך דורכאויס דעם יאר, אלע מיני נסיונות, די יאר איז כולל אין זיך אז דער אייבערשטער העלפט אז מען ווערט אביסעלע עלטער, לאמיר זיך לערנען פון טעותים, לאמיר האפן אז די דעה ווערט מער נתחזק און מער קלאר, לאמיר האפן מען לערנט זיך פון אלטע טעותים, זאלסט מצליח זיין די יאר, דאס מיינט מצליח זיין די יאר, און דער אייבערשטער זאגט בא לטהר מסייעין אותו, איך זאג דיר צו אז דו גייסט מצליח זיין. ויהי יוסף איש מצליח, די מאור ושמש פרשת מקץ, again שפיץ הצלחה, ער האט געהאט נסיונות, ער איז געווען אין תפיסה, ער האט נישט געקענט לערנען עגלה ערופה מיט זיין טאטע, אבער ער האט געלערנט יענע יאר וואס ער דארף לערנען יענע יאר. גראדע איז דאס געווען די שענסטע יאר, ווייל דעמאלס איז ער געווארן פון יוסף יוסף הצדיק. אבער די מאור ושמש זאגט עס לגבי יעדע מענטש, לגבי יעדע יאר. דאס וויל איך צוקומען די קומענדיגע יאר. איך וויל צוקומען די קומענדיגע יאר אזוי ווי א יונגעל אין חדר, אז איך זאל לערנען וואס מען לערנט אין די גיל. אלעס וואס מען דארף לערנען אין די גיל, ס'זאל אריינגיין. דער יונגעל במשך די יאר גייט איין טאג נישט האבן קיין כח צו גיין אין חדר. מסתבר אז זיין רבי גייט האבן טענות אויף אים. ער גייט אינמיטן גייט זיין עפעס א טעלעפאן די טאטע אהין אהער, ער גייט זיך מסתמא קריגן מיט א יונגל, ער גייט פארגעסן צו נעמען זיינע ברילן, דאס גייט אזוי אויסקוקן די יאר, אבער דאס האט גארנישט צו טון צו ער איז מצליח אדער נישט, ווייל אויב די זאכן זענען נישט געשען דארף מען רופן צו מברר זיין אויף הילף, אויב די זאכן זענען יא געשען okay ווייס איך אז ער איז א יונגל אין די און די כיתה, יעצט ער האט מצליח געווען לאמיר זען סוף יאר, א מענטש וועט משים לב זיין אויף דעם און ער וועט זאגן פאר דעם בין איך משקיע, ווייל איך גלייב די רבונו של עולם'ס הבטחה אויף 1000% אז איך גיי מצליח זיין.